Ci, kénkén modél-modél perempuan Bali ané idaman jak ci né? Giginé magingsem. Karena cang inget pepatah bapak cang to. Oh, bisa. Pli-pli yén ci ngalih céwék. Hah? Tolih uling kenyemné. Oké. Yén nepuk ci giginé gingsul di kanan, to luung. Oh, luung. Apa artiné? Luung, to artiné penyayang. Oh, iya, gingsul di kanan. Penyayang. Penyayang. Yén gingsul di kiri. To artiné manis kenyemné. Oh, ben mani cang kal ngalih céwék gingsulné liu. Wih, pang penyayang, pemanis, setia. Oh, luung. Yén luung to liu, onyang apa, oh? Jelas to ngalih. Pasti jegég sayang. Jelas to ngalih né kéto. Luung. Yén ben mani ci nepuk céwék, gingsulné liu di muka ada alih, ha. To celuluk to. Nah, tulis ini Mary cakep aja. Mary. Ada anjingnya orang kepada bébék curang. Men ci orang dan pada kucit, kucit ci. Cang, nah, pada kucit cang Brian. Ih, yo mara nyilih kucit ci, pada kucit ci. Apa orang gitu? Ija né nyilih pada kucit cang, eh. Sing ada nyilih pada kucit ci. Cetok cek ini. Yang emang dan kita Kipli ada. Ada, ada. Apa? K I P L I. K. Kipli. K I P L I. Loh, K. Kipli. K I P L I. Coba. K. K I P L I. Mary. M E R I. Siapa? Oh, betawa aja tuh, ada aja tuh. K to Kipli. K K I P L I, K. K to Kipli. Yang L lisensi lipi ada aja. K. Kipli. I. Idaman. P. Perempuan. Li. Bali. Kipli. Kipli adalah idaman perempuan Bali. Adi mahalnya. Oleh jenengan cara rasaan ngicuk di idaman perempuan Bali jenengan, Cik. Iya, orang kan ada di Bali itu kan harus perempuan Bali. Lincah ada nih tempat perempuan Bali. Kénkén modél-modél perempuan Bali ané idaman jak ci né? Ané demen cang ané giginé magingsem. Maksudnya? Karena cang inget pepatah bapak cang to. Oh, bisa. Pli-pli yén ci ngalih céwék, Hah? Tolih uling kenyemné. Oké. Yén nepuk ci giginé gingsul di kanan, to luung. Oh, luung. Apa artiné? Luung, to artiné penyayang. Oh, iya, gingsul di kanan. Penyayang. Penyayang. Yén gingsul di kiri. To artiné manis kenyemné. Oh, ben mani cang kal ngalih céwék gingsulné liu. Wih, pang penyayang, pemanis, setia. Oh, luung. Yén luung to liu, onyang apa, oh? Jelas to ngalih. Pasti jegég sayang. Jelas to ngalih né kéto. Luung. Yén ben mani ci nepuk céwék, gingsulné liu di muka ada alih, ha. To celuluk to. Ék, cang oleh cing alih celuluk. Enggak, cing alih giginé begitu. Cing oleh gingsul to. Cang kan dua oleh gingsulné. Bener liu kan luung gingsulné. Sudah celuluk oleh cing. Tapi cang lah guna. Ikan. Cik, ini suci ya, nya, Cik. Sing, sing. Cang nang alih giginé gingsul. Lah, cang nang alih gingsul, gigi gingsul meliu dengan. Nah, celuluk lah dia lagi. Sekan, Ci, sekan, Ci. Dua gardir ngerayu, ada kemudian. Iya, Ci, tawang, Ci, cewek-cewek nang singa, nyanyi, gini, gini, ya. Iya. Oh, cara deh. Mau dulu. Cara deh. Cang alih-alih nang cewek ané ngaba obor busan di watang to. Hah? Aduh, gedé aja mesti awak. Ini bobon, bobon. Bobon to. Hah? Bobon, ngaba obor, bobon. Ini di mukanya. Oh, udah, ya. Iya. Ini kalang. Iya. Halo. Sing wani jangan ada itu. Ada ya? Udah mau saya ada di jero mangku. Ngenang luka ada cincin cincin meledak soalnya. Sing. Ada gitu, Ci. Nah, sing ngéngkén silih cepok. Halo. What is your name? Bahasa Inggris. Kalau bisa bahasa Inggris, bahasa Inggris. My name is. Saya sing takon ya, Ci, sing. Ayo takonnya. Sorry ya, my English is little. Little. Aduh, berarti pas ulang tahun tuh gelap. Yang pakai baju oranye? Yes. Sing oranye. Gitu. Kan oranye abu tuh. Oh, ternyata benar cinta itu membutakan mata ya. Sange, sange. Sange. Sarangi, sangi. Oh, sange. Sangi. Eh, sarangi. Sange. Sange sih. Sange, sange sih uang yo. Cuk, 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 cuk. Apa cuk? Kuno bahasa cuk. Sing, maaf, maaf. Sorry ya, sorry ya. Siapa namanya? Yang Siti lah. Aduh, semua takon itu ya. Siti kok ada. Cara mémén Kipli ada Siti. Adi mémén cang orang cia. Mémén cang sing bareng mai ngayah. Ada semua Kipli, ada méméné Siti. Bapaknya Bagio. Ada pada bébék yo Mary. Méméné Siti. Ci ubat abis ci ada aja. Halo, Dek. Bener, bener Siti namanya. Siapa namanya? Siapa namanya? Sing yén monto kenyam sama. Wéh, yén monto kenyam yo sama ngerti nyén adané. Nyén adané. Pasti namamu Diana ya. Tahu kan, Ci? Diana. Diana. Diam-diam dia membuatku terpesona. Eh, tebak-tebakan. Eh, kan liu ci deh, nak liu cewek. Boleh baju abu, apa no biru? Oh, pink, pink, pink. Pink, pink, yang menjejek pink. Dia durian jero mangku, dia durian jero mangku. Oh, dia durian. Oh, yang menjejek-jejek pakai. Jero mangku bukan. Ada ya? Ada yang jero mangku deh kalau raju. Sing lah. Sing kéngkén. Siapa namanya, nggak punya nama? Kalau nggak punya, gimana kalau saya panggil sayang aja ya? Ah, sange, sange. Eh, sarange, sarange. Ya, kalau kamu panggil dia sayang, panggil aku Ajus saja ya. Hah? I just wanna say I love you. Sange, sarange, sarange. Ah, halo, Dek. Ah, agak mundur dikit. Adi? Cantiknya kelewatan. Kéné gitu, Ci Rayu. Halo, Dek. Berapa nomor MiChat-nya? MiChat. Berapa nomor WA-nya? WA, WA. Oh, WA-nya. BH. Ci Rayu. Ci Rayu. Ini BH, karena pasti doa toh. Eh, Ci Rayu nih benar-benar nak Rayu. Siapa namanya tadi? Udah sing lah ada anak yang ini ya. Saya benar-benar aku bertanya ya. Eh, mirip sing nah kolok. Apa artinya? Ini ada ido eh. Eh, mana lu? Ini kan lu mana nak kolok tuh? Ini kan mana nak kolok tuh? Nak kolok. Ah. Cang nak pertanyaan buat nak kolok. Apa? Yén nak kolok ngidih roko ini carane. Yén nak kolok. Yén nak buta ngidih roko ini carane. Eh, ci keliru. Keliru. Yén nak buta ngidih roko biasa kan ngidang peninggal bang ngidih roko sih. Ini kan bunyi. Ya kan buta sing kolok. Wéh, yén nak buta sing kolok. Cuak. Kamu nanya. Sange, sange, Dek, siapa, siapa, siapa? Hah, siapa namanya? Ayu. Ayu. Ayu, aku bertanya satu hal sama kamu ya. Ayu tahu kan kenapa aku nggak pakai alas kaki hari ini? Dia? Karena kamu sing sana. Kamu tahu kan kenapa aku nggak pakai alas kaki hari ini? Kenapa? Kenapa aku pakai alas kaki sedangkan bukan kamu alasanku untuk melangkah lagi? Ayu. Itu cara ngerayu cuak. Kamu tahu kan kenapa aku nggak pakai alas kaki hari ini? Pegat, ada aja. Sip, sip. Kan, kan pas. Ayu. Ada Yu. Cang lén, cang sing keras-keras sing ngerayu keto-keto pantun-pantun. Ngaji. Cang gendengnya bang cang. Nah. Iluh ayu, ngudiang iluh ngoyong ditu, beli jani lakar rayu, sampunang ja nyaru-nyaru. Asik. Malam minggu beli kal kemu, nganggurin umah Luh Ayu, jam 7 suba ketemu. Cara nih. Malam minggu pas iraga ketemu, Luh Ayu ngoyong di bucu, ternyata sing misi bulu. Ah, apa sih misi bulu, bucu? Sing sipane kan nak bajang ke kedas, sing sipane. Oh. Ayu ditu sing mabulu, ditu beli musuang alu. Alu beli masih sing mabulu. Ijo ada alu mabulu. Ketuk-ketuk, bayun beli ne jani. Nepukin ni, ni, ni. Linong beli. Linong beli kemu mai. Oh, beling, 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 beling. Beling, linong, siapa beling kemu mai? Kemu lah, kawan aku ni luwung, nah. Nah, Cina malah aku, nah. Lah, ya. Lah. Ingat lo dugasé pidan. Lo dadi jangér, beli ditu dadi kénjang. Jalan jani majangéran. Sorry yang ento roraro. Arasi jang jang ijang, arasi jang jang ijang, arasi jang jang ijang, arasi jang jang ijang. Itu pelayanan dugas iraga nu cerik. Liang atiné liang, mapayan ngajak Nyoman Madé dan Ketut. Ketut garing, nang di Mamui, laras cara Kuta, cara Batu. Tina cara Tabanan, tayungané cara Bukit. Ketut garing. Lilin motor ni bisanya, lilin motor ni bisanya, motor Badung ke Gianyar, motor Badung ke Gianyar. Kena buangin muat batu. Dudu batu akéh, jani mula jamané batu akéh. Yén sing ngelah batu akéh, sing koné gaul lo, sing koné kerén lo, beli kal pesu malu ngosok batu. Liliu masih lah koleksi. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih, kurené sing dadi silih. Gitu, sing gitu, gede, gede. Pengen. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih, kurené sing dadi silih. Adi ngelah lain mengucap dia. Itu gedéné. Oh, sih bisa. Tongos setengah itu. Oh, tongos. Ya, apa ya, ayo, no. Saya mau ayo paling. Sing dadi sombong-sombong, mara dadi anak sugih, kurené silih. Sebangné sing dadi tolih, kurang silih cié. Ikan, ikan tuh. Sebangné sing dadi tolih. Yén tolih bukité uling joh. Nyamuk. Mula kedas alus putih, tusing ada mlendak-mlendungné. Nih, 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 jani jamané jukut benang. Bajang-bajangé liunan ya makipas. Asik. Ané jani ka warung meli kopi. Sambilan masila meli nasi. Asik. Déwa Ratu, Déwa Ratu, depang suba iya kéto nyakikin dia ketul kena ya lu depan ya sing ada sekikin. Tak bedeh pasang jangan nyakikin dia kena di tak bedeh empat pasti. Yang nyala, nyala jadi masalah. Nyala jadi masalah. Cocok. Nyala jadi cocok. Nama gending baru tuh. Adek, adek. Adek, adek. Déwa Ratu. Déwa Ratu, depang suba iya kéto nyakikin dia kena itu depang kéto empat asli nyakikin. Yén aja ci masalah. Depang wé kéto. Sing kéto gending né. Déwa Ratu, Déwa Ratu. Depang suba depang ya, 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 ya. Ah, depang mana sing kéto? Sing ya, ya, coba gending, ah. Sing ya. Pikir. Déwa Ratu, Déwa Ratu, depang. Hah, depang? Ada jangan Déwa. Déwa, Déwa, Déwa Ratu. Sangé. Iya, roja muni mara dek. Sangé, sangé. Apa sangé? Sangé, cimece. Ajak, neng, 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 neng. Déwa Ratu, Déwa Ratu. Depang suba iya kéto laksanané nuwuning jaman. Ané penting tusing mauyunan, maripung rebutan Bali. Ané kembung lakar pelali. Cang ya udah nih sih. Oke, dong. Kancing ini tebak batisnya tetanus yang. Oh, saja orang ngigel cari tanggung BPJS. Calonarang. Mikir. Nah. Ngawan siapa suksma Calonarang? Apa suksma Calonarang? Apa awinan ada ané madan Calonarang? Calonarang. Cara né ke bawah wau. Coba ada ané madan pengundangan. Mana? Gina nak ngaé pengundangan, gina nak ngaé watang-watang. Kéngkén? Pang ci jak dua nawang, pang ané samian unik. Kéngkén? Apa ngawin ada ané madan watang-watangan? Do mula anggon penyomia jagat. Pang sing bin mani buané luwih orangé ibané bisa ngeliak, so tekoh-tekoh bisa ngeliak, bisa dadi keruda emas, bisa dadi baté emas, baté tumpang pitu. Pang sing nyén ngawang orang kebisané. Dini bejani sentok wisésané, dini bejani édéng kebisané. Nih, Bu. Nih, Bu. Bisa ngeliak. Iya. Johan mah. Oh, sing. Bisa nguna gitu. Sing. Oh, gitu aja, cang, maaf. Cang, lah. Léak, Bu, betul. Sing orang ke gedung, gumi grubug aja, sih. Si, tengah awang-awang. Sekan tuh. Cang ning enak grubug gumi né cang heran. Maksudnya? Mara didi nyaman cangé gelem, sakén suba mati, disuban mati, bén dia gelem. Ci sing menawang. Kéngkén? Ci sing ninggal berita. Kéngkén? Patih Sudarsana das kena cetik. Hah? Ada wacana Gusti Patih Sudarsana das kena cetik, ka belanja urin beli bunta. Buntanya? Bunta ujel. Oh, baru di tengah ya. Oh, di tengah ya, boleh kisi-kisi. Patih Sudarsana das kena cetik, wong ci. Gitu, ada. Nah, sih, kan. Kadang ya kena cetik, sing hubung ya, cang, sih. Oh, cang sing hubung sih, ya, yuk. Oh, nah, nah. Gitu, baru doang, ci. Patih Sudarsana, dané Gusti Patih Sudarsana. Das kena cetik, yén sing ulian sangkaning ulahné I Diah. Diah nyén adané. Diah, Diah Ratna Kumala Dewi. Diah Jambewati. Yén sing mula ulah iya, mula ning aé dini, oh, gumi, ya. Mula kal ngusak-asik dini, wewidangan né madan dini. Kedah Sepura. Kedah Sepura. Nang awang-awang sangkalan. Né jani gumi dang gawat, jaga, jaga. Bener. Sing alam aset, ya. Cang di security berarti ulin ci, ya. Iya, bener. Menjaga. Apa Siti, Ben? Ada tawang dan Kipli. Sing, yo orang sitin-sitin dan mémén cang ya. Adinya dong, adi. Ada mémén Kipli, Siti, ada mémén ci Sitin. Ini, Bang, kira cara ada, ya, mémén ini raga di mémén Montres. Ajak-ajak mémén raga main.